amanah orang tua kepada anak adalah salah satunya. Kita pilihkan nama yang terbaik kepada anak kita. Sebab itu doa kita kepada Allah ketika orang tua nantinya memanggilnya, maka sesungguhnya sedang mendoakan. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mendapatkan atau diberi nama dengan Ahmad dan Muhammad, artinya terpuji. Maka beliau adalah hamba Allah yang dipuji dan terpuji, baik yang awal hingga yang akhir. Terpuji beliau ketika di dunia ini dan insya Allah kelak hingga hari kiamat. Beliau juga terpuji baik di langit, bahkan juga beliau terpuji tidak kurang-kurang kemuliaannya hingga detik ini. Tidak sempurna syahadat kita kepada Allah, asyhadu an la ilaha illallah, ketika kita tidak wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Berapa kali azan dikumandangkan, saut menyaut, saling bertalu-talu di satu masjid ke tempat masjid lain, satu negeri ke negeri lain. Kalau diukur-ukur setiap detik dan setiap menitnya, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam senantiasa beliau dipuji, bahkan menyebut namanya termasuk di antara ibadah yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan bersolawat, sallu alaihi wa sallimu taslima. Berselawatlah engkau kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ucapkan salam kesejahteraan kepada beliau. Bahkan Rasulullah menjamin, man shalla alaiya salatan sallallahu alaiha biha asyra. Barang siapa yang mendoakan kepadaku Rasulullah Muhammad, maka insya Allah kita akan mendapatkan salawat, turunnya rahmat, keberkahan dan perlindungan Allah kepada sang hamba itu 10 kali lipat. Seorang sahabat Ibnu Abil Aufa pernah menghadap Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, lalu kemudian beliau mengatakan, ya Rasulullah, aku jadikan berselawat kepadamu daripada 1/3 dari doaku. Maka Rasul pun menjawab, wahai Ibnu Abil Aufa, itu insya Allah baik, tapi kalau engkau tambahkan lagi, lebih baik lagi. Kalau begitu ya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, aku jadikan separuh daripada doaku khusus berselawat kepadamu. Wahai Ibnu Abil Aufa, itu baik, tapi kalau engkau tambahkan lebih baik lagi. Wahai Rasulullah, kalau begitu aku jadikan berselawat kepadamu 2/3 dari doaku berselawat untukmu saja. Maka Nabi mengatakan, wahai Ibnu Abil Aufa, maka itu baik, dan kalau engkau tambahkan lebih baik lagi. Maka beliau pun kemudian mengatakan, wahai Rasulullah, aku jadikan seluruh doaku berselawat kepadamu. Apa jawab Nabi? Wahai Ibnu Abil Aufa, kalau engkau lakukan itu, maka Allah akan ampunkan dosa-dosamu dan Allah akan sampaikan hajatmu. Subhanallah. Ketika kita menyebut namanya, mendoakan kepadanya, insya Allah mengundang banyak keberkahan. Bagaimana hadirin kita tidak berselawat, sedang Allah, para malaikatnya berselawat. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala Nabi. Maka beliau adalah orang yang terpuji dan dipuji. Allah yang langsung memuji. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Wahai Muhammad, sungguh engkau berada pada akhlak yang paling mulia. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sifat Nabi Muhammad seluruhnya. Datang kepada kalian seorang utusan daripada kalangan kalian, azizun 'alaihi ma 'anittum, yang sifat Rasul ini begitu teramat berat ketika menyusahkanmu. Harisun 'alaikum, dan begitu bersemangat untuk membimbing dan mengarahkanmu. Bil mu'minina raufur rahim, terhadap orang-orang yang beriman. Rauf, beliau orang-orang yang sangat lembut. Rahim, beliau orang yang sangat penuh dengan kasih sayang. Maka hadirin, Allah memuji Nabi. Bagaimana kita tidak memuji Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam?
Maka hadirin, kedatangan beliau adalah nikmat, kedatangan beliau adalah rahmat bagi alam semesta. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahmat turun bukan saja manusia, bahkan seluruh makhluknya Allah Subhanahu wa taala amankan. Bagaimana tidak aman hadirin? Rasul sallallahu alaihi wasallam yang menegaskan kepada kita untuk berkasih sayang kepada siapapun, bahkan termasuk kepada binatang. Inna likulli kabidin ajrun. Apapun yang kalian lakukan terhadap yang bernyawa adalah satu di antara pahala Allah Subhanahu wa taala. Innallaha katabal ihsana fi kulli syai'. Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan untuk berbuat baik kepada sesuatu. Fa idza dzabhtum wa ahsinudz dzibha. Kalau kalian menyembelih binatang, maka sembelihlah dengan cara yang baik sampai binatang pun hadirin rahimakumullah mendapatkan rahmatnya kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka seorang mukmin adalah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin, namun pujian, kemuliaan, keagungan yang beliau dapatkan bukan dengan tangan kosong. Ketinggian derajat beliau ini penuh dengan ujian. Allah Subhanahu wa taala ketika mengangkat derajat beliau, wa rafa'na laka dzikra. Aku tinggikan derajatmu, aku agungkan namamu. Wa rafa'na laka dzikra. Sebutannya, sifat-sifatnya, kedudukannya, kemuliaannya, rafa'na. Kami tinggikan, kami muliakan. Tidak serta-merta datang hadirin rahimakumullah. Ternyata ketinggian itu datang setelah apa? Perjuangan, pengorbanan, pembelaan, bahkan siap beliau untuk memberikan nyawanya. Demi siapa hadirin? Demi kita umatnya. Beliau 4 kali harus hijrah Taif Habasyah, yaitu Habsyah, atau yang kita sebut hari ini dengan Ethiopia. 2 kali beliau hijrah. Beliau mendapatkan tempat. Beliau tidak kemudian berkecil hati. Ke kota Taif, beliau melaksanakan hijrah yang ketiga. Bukan disambut, bukan beliau mendapatkan sanjungan, bukan mendapatkan tempat, tapi beliau dilempar batu sampai berdarah-darah. Baru yang keempat beliau hijrah ke kota Madinah hadirin. Setelah 13 tahun sallallahu alaihi wasallam berjuang demi kita, demi umatnya. Hadirin rahimakumullah, ketika beliau hendak hijrah, beliau sambil berkata, wahai Mekah, ketika beliau sampai di perbatasan Mekah, wahai Mekah, sesungguhnya engkau adalah negeri yang paling aku cintai. Andai kata pendudukmu tidak mengusirku, aku tidak akan pernah pergi daripada. Subhanallah. Beliau tinggalkan anak istri, beliau tinggalkan kampung harapan, kampung halaman, beliau tinggalkan segala sesuatunya, beliau berpindah ke kota Madinah. Demi siapa hadirin? Demi kita umatnya. Beliau sampai menangis-nangis di suatu malam. Dalam riwayat yang disampaikan ketika dalam satu ayat tafsiran di surat Al-Maidah, in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Bacaan ayat ini dibaca Nabi sepanjang malam, berderai air mata sampai basah itu tempat sujudnya. Lalu kemudian sallallahu alaihi wasallam, datanglah malaikat Jibril, wahai Muhammad, gerangan apa yang kau inginkan dengan doamu itu? In tu'adzibhum, ya Allah, jika engkau siksa umatku, fa innahum ibaduk, mereka tak lebih hanyalah hambamu. Wa in taghfir lahum, dan jika engkau ampunkan mereka umatku ini, fa innaka antal aziz, sesungguhnya engkau yang maha perkasa, al-azizul rahim, engkau sesungguhnya yang maha penyayang. Hadirin, kemudian Nabi ketika ditanya apa yang kau inginkan, maka beliau pun menyampaikan, sampaikan kepada Allah bagaimana keadaan umatku nanti ketika di hari kiamat. Bukan untuk anak istrinya, bukan untuk keluarganya,
yang beliau tangiskan sampai berderai adalah bagaimana keadaan umatku kelak pada hari kiamat. Disampaikan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa jawaban Allah? Sampaikan kepada Muhammad, wahai Jibril, inna sanurdika wala nasu'u ummataka. Kami akan redakanmu, wahai Muhammad, engkau tidak akan dikecewakan oleh Allah. Dan kami akan tolong daripada umatku, wala nasu'u ummataka. Aku tidak akan berbuat buruk kepada umatmu. Subhanallah. Mendapatkan jaminan ini hadirin, berbahagialah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai beliau katakan, kelak pada hari kiamat ada 120 barisan ketika kita berada dalam padang mahsyar. 120 barisan, 80 barisannya adalah dari kalangan umatku. Selebihnya adalah barisan umat-umat sebelum yang lain. Rasul juga memberikan kabar gembira kepada kita. 2/3 daripada surga penduduknya adalah umat Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana tidak hadirin? Beliau mengatakan, sungguh setiap nabi punya doa yang mustajab, yang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan setiap nabi telah mengambil jatahnya. Satu doa yang dijamin dikabulkan itu sudah dimanfaatkan, sudah diminta semasa di dunia ini. Kecuali aku, kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Aku simpankan satu doa yang mustajab itu nanti kelak pada hari kiamat untuk umatku. Disimpankan doa itu, ditangguhkan oleh Nabi, bukan untuk siapapun hadirin. Bukan untuk keluarganya, bukan untuk anaknya. Disimpankan oleh Nabi untuk kelak pada hari kiamat, untuk satu permintaan yang kita sebut dengan syafaatul kubra, yaitu syafaat yang agung. Untuk siapa? Man mata, mereka yang meninggalkan dunia ini dalam tauhid dan tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagi siapapun yang mereka beriman kepada Allah dan Rasulnya sampai dibawa mati tidak berbuat syirik kepada Allah, maka mereka ini yang insya Allah haqqat alaihi, wajib atasnya syafaat Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka hadirin, layak kita untuk memuja dan memuji Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana bentuknya? Tidak ada lain kecuali yang paling utama, perbanyak berselawat kepadanya, terutama pada hari malam Jumat dan juga hari Jumatnya. Ikuti petunjuk dan sunnah-sunnahnya, sebab itu adalah bukti paling nyata kita cinta kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum. Kalau kita cinta kepada Allah, ikuti Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, bela ajarannya, kenalkan petunjuk-petunjuknya, perjuangkan petunjuk-petunjuk Nabi, kenalkan kepada siapapun. Hadirin, maka ini adalah bentuk cinta kita kepada Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka dengan segenap perjuangan itu, walaupun kita tidak pernah bertemu hadirin, tapi kita merasakan begitu kagumnya, begitu luar biasanya Nabi, sehingga siapapun yang memiliki iman, Allah Subhanahu wa ta'ala cintakan kepada Nabi. Tidaklah Nabi disebut berderai air mata. Tidaklah Nabi disebut kecuali bergetar jiwa-jiwa kita. Tidaklah Nabi disebut kecuali kita bersyukur kepada Allah atas perjuangan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau kita tidak atas perjuangan Nabi, pembelaan Nabi untuk kita umatnya, mungkin kita tidak akan pernah bersujud di masjid ini. Kita tidak akan pernah melihat bagaimana keindahan agama ini. Kita mungkin tidak akan pernah menangis karena takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan mungkin kita akan seperti orang-orang yang belum mendapatkan hidayah, yang jauh daripada petunjuk. Maka hadirin rahimakumullah, syukur kita kepada Allah adalah menyempurnakannya dengan mengikuti petunjuk-petunjuknya. Mari kita hidup-hidupkan, kita kaji sejarahnya, mari kita lanjutkan warisannya. Dua pusaka utama, taraktu fikum amrayni lan tadillu ma in tamassaktum bihima, kitabullahi wa sunnati rasulih. Aku tinggalkan kepada kalian dua pusaka, dua warisan. Kalau kalian berpegang kepada keduanya, maka sungguh kalian tidak akan pernah tersesat. Kitabullah Al-Quran dan sunnatir Rasul, petunjuk-petunjuk Nabi dalam hadis-hadisnya. Mari kita pegangi dua ini, kita pelajari, kita kaji, mudah-mudahan membuktikan cinta kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Barakallahu fikum. Mudah-mudahan ini sedikit tausiah yang dapat disampaikan.